Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain? Gom asó né? Alhamdulillah, Allaye añáráre gom raikké báiyain. Allaye beggúnoré gom rakók. Sára pitibir mazé zeduggún musolman asé beggúnoré gom rakók. Allaye hár musibottú beggúnoré bála rakók. Toóu báiyain, keén keén gorór? Toóu alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Toóu tuáñráre yó bála rakók Allaye. Toóu báiyain, toóu cúndor gorí tákiba, dua goríba. Toóu báiyain, fañs ottó nomás foríba. Toóu ki boli hoó, cúndor gorí tákiba. Añár vidiyo saiyóre gom lagilé uggúa uggúa laik diyó, tarfore uggúa uggúa ciyar maijjó. Toóu cúndor gorí tákiba báiyain. Ó báiyain, bec bec gorí báiyain laik maijjó, ciyar maijjó, Allar waste. Añár vidiyo zeduggún báiyain asó, beggúne uggúa uggúa laik diyó báiyain. Dehón né báiyain, hoilla cúndor cúndor fúl ókkol. Toóu bec bec gorí báiyain laik goríba, tarfore ciyar mariba Allar waste. Toóu endilla cúndor cúndor vidiyo ókkol aró mane ki lob faiba sármettú. Toóu tuáñra bec bec gorí laik goijjó, tarfore ciyar mariba, dua goríba. Dehón né báiyain, hoilla cúndor ze zaga, macállah. Dehón né báiyain, hoilla cúndor ze zaga. Toóu bec bec gorí báiyain laik goríba, tarfore ciyar mariba Allar waste. Bec bec gorí báiyain laik maijjó, tarfore ciyar maijjó. Endilla cúndor cúndor zaga ókkol sai faro fán báiyain. Dehón né báiyain, hoilla cúndor ze zaga. Toóu bec bec gorí báiyain laik mariba, ciyar mariba Allar waste. Toóu saiyóre gom lagilé laik diba de, fúinno né báiyain, saiyóre gom lagilé laik diba de. Gom no lagilé laik no diyó. Fúinno né báiyain, saiyóre gom lagilé tuáñrattú mane ki endilla laik diba de. Gom no lage hoilé laik dibar dorhar nái, fúinno né báiyain. Añár vidiyo sai gom lagilé toóu laik diba de báiyain, noóile laik no diyó. Toóu báiyain, cúndor gorí tákiba, dua goríba, faille fañs ottó nomás foríba báiyain. Te zaiyum, góror mazé zaiyum. Te hás gorí cúndor gorí tákiba. Ebbáye olla ebbáye dua goríba musolman báiyain. Ódin bekkún bái bái. Te assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái bái.